UMPU mate thonglong jon along thongnok be karcho ingdeng hini kapachok pon mati jonga chek lo ni phai ingkoi rasir kebarni ingdeng pli kar litang joysing be memorial football tournament championship angdung ketip kapathupon Kardom pini nili LK News thanji bang phisa mi monjumi teron pi non birtang ton penar jupon nijang karbiang long nong tu amri kaparlo niphai ingkoi rakethom bonias tiso hakim timung lapen ari sangho tum BJP cepa okdun erlo puke ahok kali pusi pherangkeang no lamklar pusi lamklar chipi thulo nilitum ke congress aya party amuni lasi pini nilitum methang parsik thusi amri ha waraphan kemesen atomon mate amri kaching thurji aphan kemesen kangklong aparti alongsi dodun popusi pini puthot ADF aparti alongsi chepa okdun thu pemilo pusi pini pherangke angno nili lamjai ponthulo lapen klemdun pemi popusi lamklar chipi ponlo news report lojikimi news karbe anglong mationg ring kor kithong nami nilitum uping along nilitum join dun lo lasi la uping anda nilitum lutik thlo pusi pini karangke ame nilitum chupapan po lasi nilitum kadowe pen nilitum lam klara chipi bangke pini penke ADF along si nilitum ke join dun thulo lasi hinsi klemon pokapo pini penke ADF lo nasi full form abang kelake ambi development front asalong si ini tum claim po kardon mati jonga chek lo ni phai ingkoi rasir kebarni ingdeng pli kar litang joysing be memorial football tournament championship angdung ketip kapathupon Kapathua son pen methang aphan charjap I un lason si PWD board chairman ake hai longki be ahin chepatir pi ponsi mati jonga chek lo ni phai ingkoi rasir kep ingdeng pli karditang joysing be memorial football tournament championship angdung kiti pathupon lo labangso football kapathu chengchia prang karditang joysing be aphan kachikimu amilur kai ponsi chikimu ponlo Labangso Karlitang Joysing be Memorial Football Tournament Championship angdung kiti kapathupon along Difu FC lapen ang Lok FC hawar kehat atum ang bongsi kapathu chedan ponlo kapathu ahut hinta kangtang rakajok goli sisi chetha ponlo puthot kapathu judderapi tribikar kittikung ponsi Difu FC atum kethek muchorajok chepahai ponsi kechengsi anong I tangka suri thongkep lapen trophy chepalong ponlo lapen anglok FC hawar keharatum tangka suring koi lapen trophy chepalong ponlo labangso karditang joysing be memorial football tournament championship angdung kiti kapathupon along aluhi sarpo manpeng nang chetongdun ake hai MP Horen Singh be manpeng aluhi pen nang kachetongdun 19 nong Difu LAC MLA ake hai Bida Singh Leng PWD board chairman ake hai Longki be social worker ake hai Madhuram Lekthe agriculture board chairman ake hai Agustin Kramsa SGB GB Lapen Penang an kethe kiding atum chetongdun Labangso Karlitang Joysing be Memorial Football Tournament Championship angdung kiti kapathupon along ake hai MP Horen Singh be hin pen non kewangji suri hini raing koi hini asengkan alangli MP scheme pen open stage pipon pupusi lamchak chi pipon teka lapen MLA ake hai Bida Singh Leng alangli hin pen tami boundary well nang salam pipo pusi lamchak chi pi teka labangso angdung kiti kapathupon along kapathu kelang charipon ake hai Mohe Singnar Ramarong hang lapen Diplu Bosamotari atum kapathu lang chari ponsi kapathu ingsamjin pen pajut ponlong lo bolong komaji pen theng tom tokbi lutikimi news karbiang lo Anpanik sir tak pini lucu hidi
ingleng arong along karlitang joysing be men pen football ke patu pinyang community lo pen bangso ke patu long ke Ipu FC la pen Auragat FC ngomong si sepate lo pen khela mesen lo yang uri bohong awe pen player satong long kami tang kaco bohong uri awe si dak penang arat tum tame bangso ke patu lo nang kelang tum nang elang do tum do si ning samolon nelita si so mai long wang pen nili nang itu media hoi kan dia kan tung lah non ke bang ji kan suri ini dan kan ko ini 2022 langsung Ingraji kan mi New Year Aparman Karbenglong West Karbenglong lapen di Mahaso Arab pertama nilihin pen monsam ke doji lapen kacing thura ini anso se ke papang liye pan ning isi ken kam isi pen dosi itu Karbenglong araje tamen papek panona usuni do anara pan solang do arat pan tamen chuning ri lapen isi ka chuning ri thu bang la helo itu chini lo pir the atomon memeda ke la awur ke do jone corona so covid-19 lasi niri na to media pen ka chuning ri kang tung bang la helo je bomane akor te ingjira bang yong si corona ke supen ke jokji adwai abiji en elang polote vaccine en elang polote prap jin pen nang litum kedu ke thak adung ke bok het bangso health center long dampen corona vaccine bang en ponang ji pusi chuning ri lo la penon lang nam et polote asamang bong ke Karbeng long si pap hidun chalam bangso vaccine ke en percentage ke lasi ke bang jani prap jin pen padu korting jil tame vaccine ke en e bang do polote health center long dampen vaccine em dam non pusi ni hin pen chuning ri lo Karbi kur phomate hako ahut ron thama kachedan karbi akhaya phan kerai koma bang phu nokbe thong teron aphan thong long jona long ni phai inkoira sirkep thelang ar ni an ingdeng hini karcho mate kardom ajai mek padopon lo labangso karcho amaya long phurkimo ingthum lonang pu labangso am athepi en ponsi karbi phurkimo amai asong pen patirpi ponsi kardom mesen pen pachun pon lo ada pen anarlo apor an kardom pon pajutsi arni tili apor rat amai pi pangcheng pon pen thong nokbe aphur kimo alam chethan chingmun pon lason si labangso thong nokbe karcho pon adi marong amen setami non pen ke UMPU pupera kadu kaveta thonglong jon pusi labangso arong amen pachathang nang pu puta radamai pi along chepaklang pon lo radamai pi along mai kachu pha pon karbi phurkimo amai phu rup sing teron pen KAC mate team Karbeng long aphan kachuning ripon alam setami rada thengno paklang pon lason si esona banke thongnok bekar chopon arni KAC pen holiday pivek nangji sonia banke karbi richo keman cheng pen karbi akhaya phan adai ahoy nangki pite kang rengbong hom aphan setame karchopon arani pusi council pen holiday pipon vek nangji sonthoma banke labangso karchopon ji aphan KAC pen aning kanwang setame dihin thekpi nangji lasi kejotsi abangke labangso thongnok bekar chomate thong abiri sonsepi nangji pu henlo mai phu rup sing teron pen kaning jepon atengke chuning mate kedam tang surihini reng koi aning kansi labangso karcho amai kibi pon chenglang setame non ingdeng hini an ke pleng ahut abangke rat kacheto ong muchot asonlo lapen labangso karcho amai alongke kadokawe karbi kurp hoarat setame nangcheto dun nangji puta pachini pon thu radamai pi along karbi richo Ramsing Ronghang Minority Board Chairman Agustin Hanse Sarmen Timung Rongasar UMPU mate Thonglongjon lapen kethi keding atum chetong dunsi mai ardi dojot pen pajut pon Hamren pen Birson Ronghang Lutikimi News Karbeng long jam ki pidun pen alon boji ki pidun pen itum ka cherak pidun si chuning lo athema ilituma phu thong nok bi alang le ga jormo di pharo grace
Krisi. Pulo tangte kenengan bangke ningkan paru serkebra ningkan kep kicok ningkan lo. La serjining len lo la sepini ani tame le tuma pu thong nok biteron alang li hirjume pensi le tum kar biang long same le tum reng nok reng ni le tum do lom bom lo musang bom lo la selabang so phani tum kacherap chetur je phan ansu se mesen pen labang su ingdeng ge thom program lo ko pachim moni tame a hir hau cho hang dun pen le tum cherap chetu duna usin hin man talam thing ton ko e thong nok be alang li pir the ka ha chela ke ningkan paru kresi aningkan thesori cho nok baria long si alang li mahang thek lo a pomen om teron a payment karik rupi alang li ke a hok hak arna masu karbia khai along si alang li men chewang lo te wai phis tame alang li ke arna masu posi dak karbia khai phan kerai kom ka do welang li claim lo la si alang li thong nok bi pu ki klang cheng ke la son lo alang li dak la cumang tumpen towar ki panhut ke alangli arta jum he ka hutlang stami cumang tumhan ke khaisap VR le pupok khatwilo te atehang pangthok dak tiki la swani ge yang ja joni posi pini bangke nili si mane munira phai hisab ikpo pusi cumang atumhan hukum chuhang lo la si alangli khaisap bangke mane hisab pame edlo thu pet de lo langli bangke VR le ma thu bon thai lo cumang tum hana karbia tuman ke pangthok rang lo VR le pusi pangthok pon rang claim lo tapi cumang tum lo an kile mangai VR le pro thu pon thai lo apot si cumang la pen karbia tum ja pek ja hoi ki dosi ta ka phire joini ron thama dupu pu ka phire ni rong rup du hai si kat rup lo la si dak ron thama ki pang samang ke la lo thong teron pu on teron la pen cumang tum pen temen borloi ka temnong jirong tum pensi alang tum chipasi dak non puda dulang khadwi koi baida pu dak si ka chipasi ron thama ka chipangsa lalo isyang deng alang li phurki mo bang lalo asi alang li karbia khephan kanghon piga joini potsi alang li ke karbi puseta arna ma so potsi alang li okja kong do la pen thong nok be bangke aja kong ki thewarat penle nok bi aman ka chilong gali aja kong da do wai phesame alang li abidi bang ing tang pik alang li abidi kang tanga joine posipini karbia khe anok bi do anang bong sitame alang li phansi ke cheng si lituma karbia khai anok bi pubang alang li phansi hok lo te voi phisitame alang li phan ilituma phusar phisar tumbu same kamatha kapangwi krang joine posipini alang li arta langdam pulote non an pining an pulote ningkan pharu sirkebra ningkan ke an ke choklo te voi phisitame baduta thong aphan ka kimo bang phowi bonta pini non bangke nili ka chinya teng pulote non thong atomo lapen thong bihek pen Pinia birta ke lapuan se kang ton poniklo lagi bom tame LK News Karbiang long card